Литература краеведени, литература таврапӗлӗвӗ чӑваш илемлӗ литературине вӗреннӗ чухне, тишкерсе хакласа пынӑ чухне хӑйне евӗрлӗ ӗҫ йӗрки пулса тӑрать. Шкулта, библиотекӑсенче литература краеведенипе ҫыхӑннӑ ӗҫ пулӑма чылай чухне чылай чухне уроксем хыҫҫӑн е калӑпӑр вӑл е ку тӑрӑхпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗрен мероприятисем ирттернӗ чухне литература ҫул ҫӳревӗсем, литература карттисем тунӑ чухне йӗркелесе пыма тивет. Мӗн-ха вӑл литература краеведенийӗ? Литература краеведенийӗ е урӑхла каласан литература таврапӗлӗвӗ вӑл хамӑр е вӑл е ку тӑрӑхри литературӑпа ҫыхӑннӑ пулӑмсене литературӑра ӗҫленӗ ҫынсене е литература хайлавӗсенче ӳкерӗннӗ, сӑнланнӑ ӗҫ пулӑмсене пӗр ҫӗре пуҫтарни, пӗр ҫӗре пуҫтарни, пӗр ҫӗре пуҫтарса вӗрентнӗ чухне усӑ курни, ҫав вӑхӑтрах ҫак литература сӑн-сӑпачӗ урлӑ литературӑра ӳкерӗннӗ авторсен ӗҫӗ-хӗлӗ урлӑ эпир вӑл е ку тӑрӑхӑн пӗтӗмӗшле сӑнарлӑ шухӑшлав тӗнчекурӑмне вӗсен ҫак литературӑра е пӗтӗмӗшле общество ӗҫӗнче мӗнле вырӑн йышӑннине курма, пӗлме, туйма пултаратпӑр. Литература краеведенийӗ вӑл ӗнтӗ чылайранпа хӑйне евӗрлӗ ӑслӑлӑх пек те аталанса пырать. Ҫав вӑхӑтрах вӑл пулӑшу пӗлтерӗшлӗ ӗҫ форми те пулса тӑрать. Шкулсенче, калӑпӑр, вӑл литература краеведенийӗ вӑл шкулта тӑван чӗлхепе литературӑна вӗрентекен учительсем валли вӑл пулӑшу пӗлтерӗшлӗ. Калӑпӑр, программӑна, шкул программине кӗнӗ е кӗртнӗ хайлавсемпе авторсен ӗҫне-хӗлне тӗплӗнрех ачасене кӑсӑклантарса вӗрентнӗ чухне усӑ курмалли ӗҫ форми. Библиотекӑсенче, калӑпӑр, вулавӑшсенче ҫак литература картти, литература таврапӗлӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл чылай чухне вулакансене, ҫакӑнта килекенсене, хӑнасене хӑйсен тӑрӑхӗпе, хӑйсен паллӑ ҫыннисемпе, хӑйсен тӑрӑхӗнчи паллӑ пулӑмсемпе паллаштармалли, кӑтартса памалли, каласа памалли хӑйне евӗрлӗ каллах пулӑшу пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Чӑваш литература таврапӗлӗвне илес пулсан ӑна эпир тӗрлӗрен шайсем ҫине уйӑрса хаклатпӑр. Калӑпӑр, республикӑри литература таврапӗлӗвӗ, республика тулашӗнчи литература таврапӗлӗвӗ, ҫав вӑхӑтрах тата кашни ен, кашни тӑрӑх, кашни район хӑйне евӗрлӗ литература таврапӗлӗвӗн пӗтӗмӗшле сӑн-сӑпатне йӗркелеме пултарать. Пирӗн Чӑваш Республикине илес пулсан, калӑпӑр, литература тавра пӗлӗвне. Вӑл ӗнтӗ чӑн малтан унта чи пултаруллӑ авторсене кӗртетпӗр, чи ӑнӑҫлӑ хайлавсене кӗртетпӗр. Ҫӗршыв историйӗшӗн, республика историйӗшӗн паллӑ йӗр хӑварнӑ авторсем пек хайлавсем вӗсенче ӳкерӗннӗ пурнӑҫ, республика пурнӑҫӗ, халӑх пурнӑҫӗ ӳкерӗнсе юлнӑ. Вот вӗсене эпир палӑртса, уйӑрса литература таврапӗлӗвӗн хӑйне евӗрлӗ никӗсне хывма пултаратпӑр. Калӑпӑр, республика шайӗпе илес пулсан пирӗн пур писатель те вӑл ҫак калӑпӑр литература ҫул ҫӳревне тунӑ чухне вӑл пур писателе те илме явӑҫтарма май ҫуккӑ. Ҫавӑн пек чухне эпир хамӑр чӑваш писателӗсен пултаруллӑ авторсене классиксене илетпӗр калӑпӑр Шупашкарта пурӑннисем, Шупашкарта пурӑннисем, Шупашкарта ӗҫлесе пурӑннисем, тӗрлӗрен калӑпӑр журналсенче тата ытти хаҫатсенче ӗҫленӗ е ҫав вӑхӑтрах обществӑра политикӑллӑ лару-тӑрусенче пысӑк йӗр хӑварнӑ авторсене. Ҫав вӑхӑтрах литература историпе, халӑх историйӗпе, кун-ҫул историйӗпе ҫыхӑннӑ хайлавсене калӑпӑр. Кузьма Турханӑн Сӗве юхса кӗрет хайлавне илес пулсан вӑл чӑннипех те тӑван чӑваш халӑхӑн историйӗпе, культурипе, йӑли-йӗркипе 16-мӗш, 17-мӗш ӗмӗрсенчи культурипе ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та республика шайӗнчи литература таврапӗлӗвне илес пулсан эпир ҫакӑн пек пысӑк пӗлтерӗшлӗ хайлавсене илетпӗр. Апла пулин те пирӗн чылай чухне литература таврапӗлӗвӗпе ӗҫлес пулсан район шайӗнче, калӑпӑр, вӑл е ку тӑрӑх шайӗнче ӗҫлеме тивет. Ҫавӑн пек чухне литература карттине тума литература. Ҫул ҫӳревӗсене йӗркелеме вӑл ӗнтӗ район шайӗнче йӗркелетпӗр. Тӗрлӗрен ӗҫ формисемпе, ӗҫ мелӗсемпе усӑ курса хальхи вӑхӑтра ҫак литература краеведенийӗн е пӗтӗмӗшле каларӑмӑр литература таврапӗлӗвӗн ӗҫне-хӗлне пирӗн хальхи вӑхӑтра тӗрлӗ сферӑри ҫынсем туса пыраҫҫӗ. Чӑн малтанах калӑпӑр шкул вӗрентӗвӗнче е шкулта ӗҫлекен чӑваш чӗлхипе литература учителӗсем ҫак литературӑллӑ сӑн-сӑпата, литературӑллӑ хӑйсен енне йӗркелес ӗҫе туса пыраҫҫӗ чӑн малтан шкулсенче ӗҫлекен учительсем. Вӗсем ачасене вӗрентнӗ чухне, ачасене вӗрентнӗ чухне шкул программине кӗнӗ вӑл е ку авторӑн пултарулӑхне вӗрентнӗ чухне пӗчӗк кӑна тӗпчевсем, шыравсем, литература ҫул ҫӳревӗсем тума пултараҫҫӗ. Вот тӗслӗх вырӑнне кӑна илсе пама пулать калӑпӑр Етӗрне тӑрӑхӗсене илес пулсан Етӗрне районӗнчи учительсене, чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен учительсене илес пулсан, вӗсем шкул программине кӗнӗ Етӗрне тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ писательсен ӗҫне-хӗлне шкулта вӗрентнӗ чухне вӗсем ҫав тери ӑнӑҫлӑ литература ҫул ҫӳревӗн маршручӗсене йӗркелеме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех калӑпӑр Муркаш тӑрӑхӗнчисене илес пулсан та, ну калӑпӑр Каҫал Комсомольски тӑрӑхӗнчи учительсем ҫав тери ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен калӑпӑрах тин кӑна каларӑмӑр Каҫал тӑрӑхне, Комсомольски тӑрӑхне илес пулсан, районне илес пулсан, унта ҫав тери пултаруллӑ, паллӑ литературӑра та, обществӑпа политика ӗҫӗнче те тарӑн йӗр хӑварнӑ авторсем ӗҫленӗ. Калӑпӑр, Лаврентий Васильевич Таллерова илес пулсан ҫирӗммӗш ӗмӗрте ӗҫленӗ автор. Хветӗр Агивере илетпӗр калӑпӑр тата ыттисене те. Унта ыттисем те Кузьма Турхана илес пулсан та ҫав тери калӑпӑр пӗчӗк кӑна маршрут, анлӑрах маршрут та тума йӗркелеме пулать. Вот вӗсен ҫак ӗҫе Патӑрьел тӑрӑхне илес пулсан та калӑпӑр пирӗн Патӑрьел тӑрӑхӗ вӑл чӑннипех те ҫав тери писатель-поэтсемпе пуян район. Унта виҫӗ-тӑватӑ маршруткӑна мӗнле каламалла хӑвӑрт ҫав тери тухӑҫлӑ маршрутсем тума пулать. Литература ҫулҫӳревӗн, краеведенин ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ маршрутсем. Вот ҫак районсене илес пулсан чӑн малти вырӑнта ҫак литература ӗҫӗ-хӗлне ачасене вӗрентнӗ чухне калӑпӑр вӗсене ҫак сӑнарлӑ шухӑшлав, тӗнчекурӑм шайне кӑтартас чухне ҫав шкулта вӗрентекенсем ачасем урлӑ ачасемпе пӗрле ӗҫлесе явӑҫтарса пыраҫҫӗ. Литература таврапӗлӗвне аталантарас ӗҫре тепӗр пусӑм вӑл, вӑл библиотекӑсем. Вот, библиотекӑсем. Библиотекӑсенче ялти библиотекӑсенче, калӑпӑр, ял тӑрӑхӗнчи библиотекӑсенче, ҫавӑн пекех районти библиотекӑсенче ҫав тери ҫак юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ уйрӑмах хӑйсен тӑрӑхӗнчи паллӑ ҫынсемпе, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе чӑннипех те тухӑҫлӑн усӑ курасси, вӗсен паллӑ ҫынсен ҫитӗнӗвӗсемпе ӳссе пыракан ӑрӑва воспитани панӑ чухне усӑ курасси, вӗсен пултарулӑхӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе вӑл юлашки вӑхӑтра ҫав тери анлӑ сарӑлчӗ. Вот гражданлӑх туйӑмӗ, патриотла воспитани панӑ чухне хӑйсен тӑрӑхӗнчен тухнӑ, калӑпӑр, республика шайӗнче, район шайӗнче, тӗнче шайӗнче е калӑпӑр, Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ пултаруллӑ ҫынсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ материалсене материалсемпе паллаштарса вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ урлӑ воспитани, пӗлӳ парасси вӑл паянхи вӑхӑтра та ҫав тери анлӑ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Вот библиотекӑсене илес пулсан вулавӑшсем ӗнтӗ вӗсем чӑннипех те хальхи вӑхӑтра ҫав тери пысӑк ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Ҫак литература таврапӗлӗвне сарас, йӗркелес, литература ҫул ҫӳревӗсене йӗркелес, маршрутчисене тӑвас ӗҫе-хӗле. Вот мӗнле-мӗнле ӗҫсем урлӑ, ӗҫ-хӗлсем урлӑ туса пымалла-ха ҫак ӗҫ литературӑпа ҫыхӑннӑ краеведени таврапӗлӗвӗн ӗҫне-хӗлне. Вот кунта ӗнтӗ чӑн малтан писательсен ӗҫне-хӗлне пӗтӗмӗшле вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе еткерне пӗр ҫӗре пуҫтарасси, системӑласси, вӗсемпе ҫыхӑннӑ материалсене пӗр ҫӗре пуҫтарса пухса пырасси. Вот. Библиотекӑсенчен те уйрӑмах кӗнеке, хаҫат-журналсенчи, вот, уйрӑмах ӗлӗкхи хаҫат-журналсенчи материалсемпе вӗсене пуҫтарса картотека тӑвасси. Кунта ӗнтӗ вӑл картотека тӑвасси те хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ технологисемпе, компьютеризаципе усӑ курса йӗркелесси те вӑл мӗнле каламалла йывӑрлӑх мар, нимле йывӑрлӑх та мар. Анчах та чылай чухне. Чылай чухне уйрӑм писательпе ҫыхӑннӑ, вот хайлавпа, хайлавӗпе ҫыхӑннӑ, хайлавӗнче ӳкерсе кӑтартнӑ ӗҫ пулӑмсене тӗпчесси, тишкересси вӑл чӑннипех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Вот литература палӑкӗсене тупса паспортизацилесси те, вӗсене ӗҫе кӳлесси те, вӗсене хӑйсем е ку вӑл е ку районшӑн, е вӑл е ку тӑрӑхшӑн кӑна пӗлтерӗшлӗ шайпа кӑна мар, вӗсене хӑйсен тӑрӑхӗнчи туристсен е тата ытти ҫакӑн пек пӗлтерӗшлӗ маршрутсене кӗртсе хӑйсен тӑрӑхӗпе кӑсӑклантарма явӑҫтарасси таранах шута илсе пымалла. Вот. Кунта ӗнтӗ мӗн палӑртса хӑвармалла, малтан библиотека ӗҫченӗсем. Библиотека ӗҫченӗсем вӗсем хӑйсен тӑрӑхӗнчи чылай чухне вӗсем ӗнтӗ вырӑсла каласан знаменитые люди калӑпӑр пӗр-пӗр районӑн паллӑ ҫыннисен списокне тӑваҫҫӗ. Вот. Кунта ӗнтӗ унта ҫыравҫӑсем кӑна мар, поэт-писательсем кӑна мар, унта спортсменсем те, культура ӗҫченӗсем те тата ытти сферӑра хӑйсен пултарулӑхне, ӑсталӑхне кӑтартнӑ ҫынсем те кӗрсе кайма пултараҫҫӗ. Вӑл ҫав тери лайӑх. Ҫакӑнтан пуҫланса ҫак йӗркерен малалла ӗнтӗ калӑпӑр чылай чухне литературӑпа ҫыхӑннине кӑна уйӑрса илсе вӗсене хӑйсене кӑна мӗнле каламалла усӑ курма пӗлмелле. Кунта, кунта мӗншӗн литературӑрисене хӑйсене кӑна уйӑрса илеп пӗлтермӗр. Кунта шӑпах литературӑра, илемлӗ литературӑра палӑрнӑ авторсен ӗҫӗ-хӗлӗ урлӑ вӑл е ку тӑрӑхӑн сӑнарлӑ шухӑшлав, тӗнчекурӑм, кӑмӑл-сипет тата ытти чылай енӗсене хаклама пулать. Вот ҫавӑнпа та ҫак район шайӗнче калӑпӑр литература картти тунӑ чухне кашни районта мӗнле ялсенче, хӑш ялсенче ҫуралса ӳснӗ писательсен ӗҫне-хӗлне е калӑпӑр системӑласа вӗсене малтан лартса калӑпӑр списокне тумалла. Ҫав список тӑрӑх вӗсен тухнӑ ӗҫӗсене палӑртмалла. Вӗсем тухнӑ ӗҫӗсене калӑпӑр ӑҫта тухнӑ, мӗнле кӗнекесем тухнӑ, вӗсене веҫех пӗр ҫӗре пуҫтарса ҫавӑн пек усӑ курма тухӑҫлӑ ӗҫ тухӑҫлӑ усӑ курмалли шая ҫитермелле. Кайран вара тата калӑпӑр пичетре, пичетре е калӑпӑр массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче, ытти массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче усӑ курман, пичетленмен, янӑраман, кӑтартӑнман ӗҫ ӗҫ-хӗле те пуҫтарма пӗлмелле. Вот кунта чылай чухне ҫакӑн пек ӗҫ-хӗле ӗнтӗ вӑл мӗнле туса пыраҫҫӗ. Кӑна калах шкул ачисемпе те шкул ачисем урлӑ та туса пыма пулать. Калӑпӑр библиотека ӗҫченӗсем урлӑ та туса пыма пулать. Калӑпӑр тӗрлӗрен тӗлпулусем, каҫсем, тӗрлӗрен интервью илни те ҫавсене вӗсене каллах тӗрлӗрен хальхи информа ну мӗнле калама технологисемпе усӑ курса вӗсене каллах электронлӑ майпа пуҫтарса пырса вӗсене каллах ҫак малтан палӑртнӑ системӑланӑ список картотекӑсенче кӑтартса хатӗрлесе йӗркелесе пымалла. Вот ҫакӑ вӑл каллах библиотекӑсенче туса ирттерекен ӗҫсенчен тӗп ӗҫсенчен пӗри пулса тӑрать ӗнтӗ. Кунта тата ҫакна каласа хӑвармалла. Библиотекӑсем чӑннипех те паянхи вӑхӑтра, хальхи вӑхӑтра ҫав тери тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ ҫак тӗлпулусемпе вырӑсла ӗнтӗ презентаци те пӗр вӑл е ку кӗнеке пичетленсе тухсан презентацилесси, халӑха паллаштарасси тата ытти те. Ҫак мел те вӑл чӑннипех те литература таврапӗлӗвӗн литература таврапӗлӗвӗнче усӑ куракан чи тухӑҫлӑ мелсенчен пӗри пулса тӑрать. Вот ку чӑннипех те вӑл ӗнтӗ пӗринчен пӑхсан ҫыравҫӑна халӑхпа ҫывӑхрах пулма май парать, вулакансемпе пӗр чӗлхе тупма май парать, хӑй ӗҫленӗ, ҫырнӑ кӗнекери шухӑша вулакан мӗнле йышӑннине ҫийӗнчех пӗлсе, ҫийӗнчех пӗлсе хаклама май парать. Ку вӑл анлӑ сарӑлнӑ юлашки вӑхӑтра анлӑ сарӑлнӑ мелсенчен пӗри. Апла пулин те ну, ӗнтӗ эпир нумай ҫак ӗҫмеллисем нумай терӗм, апла пулин те хальхи вӑхӑтра та ҫак литература таврапӗлӗвӗнче е калӑпӑр питех анлӑ сарӑлман е айккинче ҫак нумай ӗҫсен хӗвӗшӗвӗнчен айккинче тӑрса юлакан самантсем те нумай. Вот калӑпӑр ҫак вӑл каллах литература таврапӗлӗвпе ҫыхӑннӑ е калӑпӑр эпир литература таврапӗлӗвӗнче кунта тата ҫакна палӑртса хӑвармалла. Литература таврапӗлӗвне йӗркеленӗ чухне, ертсе пынӑ чухне, вӗрентнӗ чухне, ӗҫленӗ чухне пирӗн ҫакӑн пек пысӑк пӗлтерӗшлӗ термин пирки асӑнса хӑвармалла. Ку литература палӑкӗ тетпӗр. Вот литература палӑкӗ. Мӗн-ха вӑл литература палӑкӗ? Литература палӑкӗ тесе эпир калатпӑр писательпе ҫыхӑннӑ нумай япалана калатпӑр. Писательпе ҫыхӑннӑ нумай япалана калатпӑр. Вӑл пурӑннӑ ҫурт ӗҫленӗ шкул, библиотека или ӗҫленӗ организацинчи пӳлӗм таранччен пуҫласа, пӳлӗмрен пуҫласа, вӑл пурӑннӑ ҫуртран пуҫласа вӑл хӑйӗн хайлавӗсенче ҫырнӑ, сӑнласа, ӳкерсе кӑтартнӑ сӑнарсем таранчченех. Вот вӗсем пурте литература палӑкӗсен шутне кӗртме кӗме тивӗҫлӗ. Паҫӑрах каларӑм ӗнтӗ, вӑл литература палӑкӗсен шутне, литература палӑкӗсен шутне кӗме тивӗҫлӗ е район шайӗнче, е республика шайӗнче, е тӗнче шайӗнче. Вот кунта ӗнтӗ калаҫатпӑр пулсан ҫак литература палӑкӗ шутне кӗртрӗмӗр пулсан, мӗне кӗртетпӗр-ха унта? Писательпе ҫыхӑннӑ пулӑмсене. Вӗсене упрасси, упрасси, вӗсене, калӑпӑр, пӑхса тӑрасси, каллах ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Акӑ, калӑпӑр, тӗслӗхрен, Алексей Талвирӗн Пӑва ҫулӗ ҫинче, ачасем валли ҫырнӑ Пӑва ҫулӗ ҫинче хайлавӗ. Унта ҫав тери хӑйне евӗрлӗ, калӑпӑр, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи, ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи хӑйне евӗрлӗ чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗ ӳкерӗннӗ. Вот пӗринчен пӑхсан вӑл литература палӑкӗ. Ҫак кӗнеке Пӑва ҫулӗ ҫинче вӑл хӑй литература палӑкӗ. Анчах та ҫавӑнпа пӗрлех Алексей Талвир пурӑннӑ ҫурт та калӑпӑр халь вӑл калӑпӑр район центрӗнче музей ҫурт ӗҫленӗ вырӑнсем те пулма пултараҫҫӗ. Пӗрремӗш хут пичетленнӗ ҫак хайла пӗрремӗш хут пичетленнӗ журнал та пулма пултарать. Вот ҫав тери нумай хӑйне евӗрлӗ пулӑмсем ҫак литература палӑкӗсене палӑртнӑ чухне усӑ куракан палӑксем. Вот калӑпӑр вырӑссен вырӑс литературине илес пулсан калӑпӑр Михаил Шолоховӑн Лӑпкӑ Донӗнчи кашни детальтен пуҫласа кашни сӑнар таранччен вӑл литература палӑкӗ пек курӑнса тӑрать. Вот вӗсен унта халь те ҫак Шолохов хайлавӗнче ӳкерсе кӑтартни те, хӑй пурӑннӑ станицӑри ҫак литературӑпа ҫыхӑннӑ музейсем те вӗсем паян литература палӑкӗ шутӗнче, литература палӑкӗшӗнче хӑшӗ-пӗрисем калӑпӑр регион шайӗнче пӑхса тӑраканнисем, хӑшӗ-пӗрисем калӑпӑр ял, поселени шайӗнче пӑхса тӑраканнисем, Хӑшӗсем, калӑпӑр, Раҫҫей шайӗнче е тӗнче шайӗнче пӑхса тӑракан литература палӑкӗсем те пулма пултараҫҫӗ. Пирӗн, калӑпӑр, чӑваш литературине илес пулсан, калӑпӑр, Константин Васильевич Ивановӑн Слакпуҫ тӑрӑхӗ. Вӑл ӗнтӗ чӑваш литературишӗн ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Унти, калӑпӑр, Иванов пурӑннӑ ҫурт, музей тата ытти те вӑл хӑй пӗр литература палӑкӗ пӗрре кӑна мар, унта кашни экспоначӗ литература палӑкӗ пек пулса тӑрать. Вот ҫаксене те пӑхмалла, ҫаксене шута илмелле. Ҫавӑнпа та литература карттине, литература маршрутне, ҫавӑн пекех литература тавра пӗлӗвне йӗркеленӗ чухне ҫакӑн пек пӗчӗк-пӗчӗк япаласенченех, пӗчӗк-пӗчӗк пулӑмсенченех йӗркеленсе аталанса каять вӑл литература краеведенийӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-хӗл. Ҫаксене чӑн малтан ӗнтӗ ҫакӑн пек шайра тытса пымалла, пӑхса пымалла. Литература палӑкӗсене тепӗр хут каласа хӑварас пулсан, вӗсене управа, упрама пӗлни те, вӗсем пирки каласа пани те, вӗсен историне, кун-ҫулне тӗпчени те, тишкерни те вӑл калах литература таврапӗлӗвӗпе ҫыхӑннӑ наукӑри ӗҫ, калӑпӑр, наукӑри ӗҫ, куллен туса пымалли ӗҫ, вӗрентӳ ӗҫӗнчи пулӑшу пӗлтерӗшлӗ мел пулса тӑрать. Литература краеведенийӗпе ҫак ҫыхӑннӑ чылай-чылай ӗҫ йӗркипе форми вӗсем писательпе кӑна ҫырлахмаҫҫӗ. Вӗсем, паҫӑрах каларӑмӑр, вӑл пурӑннӑ ялтан, калӑпӑр, тӑрӑхран, районтан пуҫласа республикӑри, республика тулашӗнчи ытти организацисенче те вӗсемпе ҫыхӑннӑ пулӑмсене шырама пулать. Калӑпӑр, архивсем, музейсем тата ытти ҫакӑн пек пулӑмсем. Ҫав тери калах литература таврапӗлӗвӗн ӗҫне-хӗлне, литература таврапӗлӗвӗн ӗҫне-хӗлне ҫӑмӑллатма пултараҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ паҫӑрах каларӑмӑр, ҫак литература таврапӗлӗвӗн пӗлтерӗшӗ халӑх хушшинче пӗтӗмӗшле. Паянхи вӗрентӳпе воспитани ӗҫӗнчи пӗлтерӗшӗ пирки палӑртса хӑвартӑмӑр ӗнтӗ. Кунта тата ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Пирӗн паянхи вӑхӑтра литература таврапӗлӗвӗн ӗҫӗ мӗнле ҫыхӑнса тӑрать, камсем урлӑ, мӗнле пулӑмсем урлӑ тата ытти те. Кунта илес пулсан эпир малтан каларӑмӑр шкулсенчи калӑпӑр тӑван литературӑна вӗрентекенсем, библиотека ӗҫченӗсем терӗмӗр тата ытти те. Унсӑр пуҫне ҫак ӗҫ-хӗле усӑллӑ пултӑр текен шая ҫитернӗ чухне кунта ҫак уйрӑм учительсемпе, уйрӑм калӑпӑр библиотека ӗҫченӗсемпе ӗҫлени кӑна ҫителӗксӗр. Кунта пирӗн хальхи вӑхӑтра калӑпӑр ҫак литература ӗҫне-хӗлне йӗркелесе явӑҫтарса пыракан ӗҫ-хӗл вӑл паянхи вӑхӑтра илес пулсан ҫак Чӑваш Республикин наци библиотеки краеведени пайӗ ҫак ӗҫе туса пырать хальхи вӑхӑтра. Ӗлӗкхи вӑхӑтра чылай ӗҫ-пуҫа малтанхи калӑпӑр 20-мӗш ӗмӗрӗн 60-мӗш 70-мӗш ҫулӗсенче, 80-мӗш ҫулӗсенче калӑпӑр ҫак ӗҫ-пулӑма мӗнсем аслӑ шкулсенчи калӑпӑр чӗлхе е филологи, литература кафедрисем, факультечӗсем йӗркелесе пынӑ. Вот тӗрлӗрен калӑпӑр гуманитари институчӗ ҫак ӗҫе йӗркелесе пынӑ пулсан хальхи вӑхӑтра каларӑмӑр ӗнтӗ ҫак ӗҫ малти вырӑнта литература тӗпчесси мар, литературӑна мӗнле каламалла халӑх хушшинче сарасси е литература еткерне пӗтӗмӗшле вулакансен умӗнче сарассине наци библиотеки туса пырать. Ҫав вӑхӑтрах гуманитари институчӗ калӑпӑр, хальхи вӑхӑтри аслӑ шкулсенчи кафедрӑсем, унта ӗҫлекен преподавательсем чылай чухне вӗсем литература краеведени ӗҫне те туса пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсен малти вырӑнта ӗнтӗ вӗсен тӗпчев, тишкерӳ, ӑслӑлӑхри ҫитӗнӗвне йӗркелесе пырасси пулса тӑрать. Апла пулин те вӗсем тӳрремӗнех ҫак литература краеведени ӗҫне-хӗлне те ҫыхӑнса ӗҫлесе студентсене вӗрентнӗ чухне, тӗпчевсем тунӑ чухне ҫак ӗҫе явӑҫса туса пыраҫҫӗ. Паянхи вӑхӑтра тата ҫак литература таврапӗлӗвӗн ӗҫне аталантаракансене йышне кунта нумай кӗртме пулать. Калӑпӑр, республикӑри краеведсен пӗрлӗхне те, таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхне те вӑл ӗнтӗ тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Краеведени вӑл пӗтӗмӗшле тавралӑх таврапӗлӗвӗн таврапӗлӗве тишкерет, тӗпчет пулсан, ку литература краеведени вӑл литературӑпа ҫыхӑннӑ таврапӗлӗве тӗпчет. Вот вӗсем пӗр-пӗринпе пӗр енчен пӑхсан килӗшсе пӗрле ӗҫлеҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах уйрӑм ӗҫ те тӑваҫҫӗ тесе калама пулать. Вот. Ҫавӑн пекех хальхи вӑхӑтра илес пулсан, районсене илес пулсан, районсенчи чӑваш чӗлхипе литература учителӗсене калӑпӑр методика тӗлӗшӗнчен калӑпӑр пӗлӳ, хӑнӑху парса пыракан уйрӑмсем те ҫак литература краеведенипе пысӑк ҫыхӑнура е калӑпӑр вӗсемпе тухӑҫлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек кунта паянхи вӑхӑтри литература мӗннине калӑпӑр таврапӗлӗвне ӗҫлеттерес, явӑҫтарас пулсан. Чылай чухне ҫак литература таврапӗлӗвӗн ӗҫне-хӗлне йӗркелеме е тытса пыма тата пулӑшу пӗлтерӗшлӗ ҫак ӗҫсем те пулӑшса пыраҫҫӗ. Эпир паҫӑр каларӑмӑр ӗнтӗ, тӗрлӗрен тӗлпулусем терӗмӗр, писательпе ҫыхӑннӑ тӗлпулусем терӗмӗр, асӑну каҫӗсем, пултарулӑх каҫӗсем терӗмӗр. Унсӑр пуҫне тата тепӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм вӑл литература краеведенипе литературӑпа краеведенипе ҫыхӑнтарма пулать. Вӑл конференцисемпе, калӑпӑр, ҫавра сӗтелсем. Вот вӗсем те ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ, пулӑшу пӗлтерӗшлӗ пулма пултараҫҫӗ литература краеведенине аталантарас ӗҫре. Халӗ ну малалла калас пулсан кунта халь пӗтӗмӗшле вот литература карттине йӗркелесси пирки чарӑнса тӑрас килет, кӗскен каласа хӑварас килет. Эпир ӗнтӗ иртнӗ нумаях пулмасть, пӗр-ик уйӑх каялла ҫак наци библиотекинче вӗсен проект литературӑллӑ. Чӑваш Енӗн литературӑллӑ картти проектне хута, ну, калӑпӑр, ӗҫлеттерсе ячӗҫ вӗсем. Унта вӗсем пӗтӗмӗшле Чӑваш Республикин литература карттине туса ҫак литература картти тӑрӑх ӑслӑлӑх ҫулҫӳревӗсем пӗлӳ тӗлӗшӗнчен, вӗрентӳ тӗлӗшӗнчен, паллаштару тӗлӗшӗнчен, ну, ҫав тери пысӑк ӗҫ, пысӑк, мӗнле каламалла, пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тума пултарнине кӑтартса пачӗҫ. Вот унта вӗсем ҫак паянхи кун тӗлне илес пулсан, паянхи ҫул тӗлне илес пулсан, 2022 ҫул тӗлне ҫак кунта ӗнтӗ тата вӑл ҫыхӑнчӗ пуль чӑваш тӑрӑхӗнчи паллӑ ҫынсен ҫулталӑкӗпе те ҫыхӑнчӗ пуль. Вот унпа ҫыхӑнтарса вӗсем ҫак республикӑнчи республикӑри литература карттине е литература ҫул ҫӳревне тухмалли хӑйне евӗрлӗ ҫул кӑтартмӑш хатӗрлерӗҫ. Вот вӑл ӗнтӗ, паҫӑрах каларӑм, вӑл паянхи лару-тӑрупа вӑл ҫулталӑк ҫулталӑка, республика шайӗнчи ҫулталӑка мӗнпе явӑҫтарнине, мӗнле темӑпа, мӗнле проблемӑпа явӑҫтарнине кура та хӑйне евӗрлӗ паянхи литературӑллӑ сӑн-сӑпачӗ пулса тӑчӗ. Анчах та районти е республикӑри литература картти вӑл тӗрлӗрен, паҫӑрах каларӑм, ҫак тематика тӗлӗшӗнчен улшӑнса пынине пула вӑл ылмашӑнма та пултарать. Ҫавӑнпа та унта вӑл пӗр калӑпӑр ҫул ҫӳрев маршручӗ кӑна мар, вӑл е пӗр литература картти кӑна мар, вӑл ылмашӑнса тӑмалли, ҫулран ҫула ылмашӑнса тӑмалли, мӗнле каламалла, ҫак тема, проблема шайӗнче е тӗрлӗрен куҫкурӑм тӗлӗшӗнчен улшӑнса пынине кура литература картти ылмашӑнса пырасси. Кунта ӗнтӗ вӑл пӗр япала. Кунта районсене илес пулсан та ҫак литература карттине мӗнле йӗркелемеллине кунта ӗнтӗ ҫак Чӑваш наци библиотеки проекчӗпе усӑ курма пулать. Кунта енчен те наци библиотекинчи проект вӑл ытларах республика картти ҫинче тунӑ литература литература картти. Республика картти ҫинче тунӑ литература картти. А районсенче илес пулсан ӑна район картти ҫинче тумалли литература картти пулса тӑрать вӑл. Вот кунта ӗнтӗ паҫра каллах каларӑмӑр, район ҫинчи литература район картти ҫинче йӗркеленӗ литература картти вӑл каллах тӗрлӗрен сийлӗ пулма пултарать. Вӑл пултарулӑх тӗлӗшӗнчен, ӑсталӑх тӗлӗшӗнчен чи ҫӳллисене калӑпӑр унта кӗртме пулать. Унтан пачах каларӑмӑр тематика тӗлӗшӗнчен, проблема тӗлӗшӗнчен е калах вӑл е ку саманапа, пурнӑҫпа, пурнӑҫ кӑларса тӑратнӑ ыйтусемпе ҫыхӑннӑ темӑсемпе, проблемӑсемпе ҫыхӑннӑ литература картти те пулма пултарать. Вӑл каллах ҫак район шайӗнчи карта ҫинче ялсем тӑрӑх йӗркелемелли е калӑпӑр тӗрлӗрен туристсем валли е ытти ҫул ҫӳревсем валли йӗркеленӗ карттӑсене пулӑшу пӗлтерӗшлӗ те ылмашӑнма пултарать. Вот ҫакна шута илсе йӗркелемелле литература, районти литература карттисене. Кунта ӗнтӗ пачах каларӑмӑр, хӑш-пӗр районсем чӑннипех те мухтанма пултараҫҫӗ хӑйсен паллӑ ентешӗсемпе пултаруллӑ ҫыннисемпе, анчах та ҫакна йышӑнма тивет, хӑшӗ-пӗрисен пултарулӑхӗ е район шайӗнче кӑна, е республика шайӗнче кӑна пулма пултарать, а хӑшӗ-пӗрисен калӑпӑр ытларах ҫӳлерех пулма пултарать. Ҫаксене те шута илмелле. Ҫавӑнпа та ҫак район шайӗнчи литература картти те вӑл, республика шайӗнчи литература картти пекех, вӑл ылмашӑнса ҫак пӗр-пӗрне ылмаштарса хушамат тӑрӑх, автор тӑрӑх, тема тӑрӑх, проблема тӑрӑх ылмашӑнтарса ӗҫлемелли шая ҫитермелле. Кунта тӗслӗх вырӑнне ҫак паҫӑрах каларӑм наци библиотеки йӗркеленӗ литература картти, республика картти ҫинчи литературӑллӑ карттӑна район шайӗнче тӑвас пулсан кӑна ҫав кашни ял валли хӑйне уйрӑм касса кӑларса ҫавӑн пек ылмаштарса лартса пымалли шайра тусан лайӑх пулмалла пуль. Вот. Вӑл ӑна эпир иртнинче ҫак наци библиотекинчи литература карттине уҫнӑ чухне пӗр сӗнӳ пек, шухӑш пек каласа хӑварнӑччӗ. Вот ҫав шухӑша ӑна ҫак шухӑша ӑна район шайӗнче те туса пырсан ҫав тери лайӑх. Вот калӑпӑр, пӗр ялта пӗр ялтах калӑпӑр, или вот тӗслӗх вырӑнне кӑна илепӗр, Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗ. Аслӑ Арапуҫ ялӗ, Митта Ваҫлей ҫуралнӑ ял. калах, калӑпӑр, ҫав тери паллӑ автор. Николай Аверкиевич Исмуков, чӑваш халӑх поэчӗ. Василий Давыдов Анатри, чӑваш халӑх поэчӗ. Пӗренче пӑхсан вӗсен пултарулӑхӗ виҫҫӗшӗн те район шайӗнче кӑна мар, республика шайӗнче те палӑрмалли авторсем. Ҫавӑнпа та вӗсене ҫак литература карта тунӑ чухне вӗсене виҫҫӗшне те кӗртсе хӑварма пулать. Ҫав вӑхӑтрах уйрӑмшарӑн та кӗртсе хӑварма пулать. Уйрӑмшарӑн кӗртнӗ чухне ҫак Аслӑ Арапуҫ карттине Аслӑ Арапуҫ ялӗн мӗннине ылмаштарса калӑпӑр лартма илсе хуран та ҫак унта илсе хумалла йӗркеленӗ вӗсем наци библиотекинчи литература картти. Митта Ваҫлейӗн калӑпӑр ҫавра ҫулӗ пулчӗ калӑпӑр унпа ҫыхӑннӑ материалсене илсе хуран та Николай Аверкиевич Исмуковӑнне лартса хуран. Николай Аверкиевич Исмуковпа калӑпӑр паллӑ ҫавра ҫулӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ ҫак карттӑри карттӑна илсе хуран та мӗне кӗртсе хуран Василий Давыдов Анатрине. Ҫавӑн пек тӗслӗхсем вот пулмалла. И тата ҫак районти е республика шайӗнчи литература карттине наци библиотеки йӗркеленӗ тӗслӗхпе тӑвас пулсан вӗсене литература картти кӑна мар, вӗсене ытти тӗслӗхсемпе те тума пулать. Калӑпӑр, спортсменсене илес пулсан, вот кунта спортсменсемпе ҫыхӑннӑ калӑпӑр, мӗн тума пулать, ҫул ҫӳрев йӗркелеме пулать. Вот кунта вӑл чӑнах та ҫав тери ӑнӑҫлӑ пулса тухнӑ вӗсен ҫав ӗҫӗ, ҫав литература мӗннине, карттине ҫав тӗслӗх ҫинче районсенче тунӑ чухне тӑвас пулсан, вӗсене вара литературӑпа кӑна ҫыхӑнтарма пулмасть, вӗсене ҫак тӗрлӗ профессийӗпе, тӗрлӗ сферӑпа ҫыхӑнтарма та пулать. Вӑл, пӗринчен пӑхсан, районти библиотекӑсенче чи тухӑҫлӑ е чи сумлӑ вырӑнта усӑ курмалли мӗн карта пулмалла. Вот, калӑпӑр, ял ӗҫченӗсемпе ҫыхӑннӑ ҫитӗнӳсене пӑхса тухнӑ чухне ҫак карта ҫинчех калах ял ӗҫченӗсемпе ҫыхӑннӑ йӗркел мӗнле каламалла паллӑ ӗҫсемпе ҫыхӑннӑ пулӑма та йӗркелеме пулать. Вот ҫавӑн пекрех туса пырсан ман шутпа вӑл тухӑҫлӑрах пулса тӑрать ӗҫӗ. Кунта ӗнтӗ ҫак литература, район литература карттине вӑл библиотекӑра пулма пултарать каларӑмӑр, шкулта пулма пултарать е калӑпӑр тата ытти, ну ӗнтӗ ытларах ӗнтӗ район шайӗнче илес пулсан вӑл ҫак район шайӗнче яланах мӗнле каламалла пысӑк ӗҫсем, пысӑк мероприятисем тӑвакан организацинче ӗнтӗ пулма пултарать. Вӑл икӗ-виҫӗ тӗслӗх, ӑна икӗ-виҫӗ экземплярпа та тума пулать. Вот. Вара ҫак литература карттине йӗркелесе йӗркеленӗ чухне кунта вара эпир паҫӑрах каларӑмӑр презентаци мелӗпе усӑ курса калаҫнӑ чухне усӑ курса ҫак литература ҫул ҫӳревӗн е пӗтӗмӗшле литература карттине пулӑшу паракан пулӑшу кӳрекен библиотекӑри фонд калӑпӑр, учитель лабораторийӗнчи фонд калӑпӑр, вӗсем яланах ал айӗнче ҫак литературӑпа ӗҫленӗ чухне, краеведени ӗҫӗ-хӗлӗпе ӗҫленӗ чухне усӑ курмалли ӗҫсем пулса тӑраҫҫӗ. Литература краеведенийӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пулӑмсене пӗр ҫӗре пуҫтарасси, вӗсене калӑпӑр системӑласси вӑл паян кӑна туса пыракан ӗҫ мар ӗнтӗ. Вӑл ӑна тӗрӗссипе каласан Иван Яковлевич Яковлев Чӗмпӗрте уҫнӑ шкултанах йӗркеленсе каять вӑл. Калӑпӑр, унтанах пуҫланать ҫак чӑваш тӑрӑхне тӗпчесси, тишкересси, пӗтӗмӗшле унӑн культурӑллӑ ӗҫне-хӗлне йӑла культурине калӑпӑр, традициллӗ культурисене тата ытти культурисене тӗпчесси, тишкересси. Вот ҫавӑнтанах йӗркеленсе пырать. Чылай чухне, чылай чухне хальхи вӑхӑтра ҫак литература краеведенийӗпе ҫыхӑннӑ е пӗтӗмӗшле ҫак вӗрентӳ ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пулӑмсене пуҫтарасси, управа хурасси ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кунта ҫакна ӗнтӗ йышӑнмах тивет, пытармалла мар. Паянхи вӑхӑтра пурте пӗлетпӗр, енчен те 30-40 ҫул каялла. кашни ялта уйрӑм шкулсем ӗҫлетчӗҫ пулсан, уйрӑм вулавӑшсем, библиотекӑсем ӗҫлетчӗҫ пулсан, ялти культура ҫурчӗсем ҫав тери ҫӳллӗ шайра ӗҫлесе пыратчӗҫ пулсан, ҫав вӑхӑтрах ҫав вӑхӑтрах кашни ялта тенӗ пекех тӗрлӗрен предприяти, организацисем тухӑҫлӑ ӗҫлесе пыратчӗҫ пулсан, паянхи вӑхӑтра пытарма кирлӗ мар, Пурте куратпӑр, пӗчӗк ялсенче шкулсем хупӑнаҫҫӗ, хупӑнчӗҫ те, предприяти-организацисем каллах ӗҫлемеҫҫӗ. Клубӗсем те чылай чухне тивӗҫтермеҫҫӗ пуль хӑш-пӗрисен ӗҫӗ-хӗлӗ. Ҫавӑнпа та паянхи вӑхӑтра пирӗн литературӑпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа, литературӑпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа чылай чухне, чылай чухне районти библиотекӑсен хӑйсен ҫине илме тивӗҫ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен пачах каларӑмӑр, шкулӗсем хупӑнаҫҫӗ, организацисем саланчӗҫ, вӗсен архивӗсем, вӗсенче калӑпӑр, упранакан пурлӑх, вӑл вӗт-ха вӑл пурлӑх мӗнле каламалла, куҫман пурлӑх кӑна мар, унта вӗт-ха ӑс-хакӑл пурлӑх, ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен калӑпӑр, хутсемпе, документсемпе, кӗнекесемпе ҫыхӑннӑ архивсем ҫав тери нумай. Ҫавӑнпа та паянхи вӑхӑтра литерат ҫак библиотекӑсен, районти библиотекӑсен ҫак хӑйсен районӗнчи пӗчӗк ялсен, пӗтсе пыракан ялсен, хупӑнакан шкулсен, культура ҫурчӗсен е тата ытти организацисенчи архивсемпе ӗҫлемелле. Вӗсем хӑйсем калӑпӑр ӗҫленӗ чухне хӑйсен тӑрӑхӗнчи паллӑ пулӑмсене, паллӑ ҫынсемпе тӗл пулнӑ самантсене ӳкерсе, ҫыртарса, каласа хӑварнисене ҫухатмалла мар. Вӗсене каллах пуҫтарса калӑпӑр е библиотека фончӗнче, е калӑпӑр музейсемпе ҫав тери тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлемелле. Вот. Ҫаксене паянхи вӑхӑтра юлашки вунӑ-вунпилӗк ҫул хушшинче тата малашне те библиотекӑсем туса пымалла, районти библиотекӑсен. Вӗсен вӗсен ӗҫӗ чӑннипех те хальхи вӑхӑтра, паянхи вӑхӑтра ҫав тери мӗн мӗнле каламалла-ши ӑна, ҫак ӗҫе туса пымалли хӑйсен ҫине яваплӑх илмелли тапхӑр тесе каласшӑн. Вот чылай чухне, чылай чухне, вот енчен те литература краеведенипе ҫыхӑннӑ пулӑмсем вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче кашни шкултах пурччӗ. Кашни шкулта хӑйсен тӑрӑхӗнче, хӑйсен ялӗнче ҫуралнӑ писательсемпе ҫыхӑннӑ кӗтессем пурччӗ. Ҫав кӗтессем уйрӑм кабинетсем те пурччӗ. Паянхи вӑхӑтра шкулне хупнӑ, шкул пурлӑхне тӗрлӗрен балан урӑх мӗнсем ҫине куҫарса пӗтернӗ. Чылай чухне ҫак фондсем, ҫак калӑпӑр пурлӑх вӑл чылай чухне ҫухалать. Е калӑпӑр макулатурӑна яраҫҫӗ, е калӑпӑр мус калӑпӑр контейнера тухса ҫӳп-ҫап контейнерне тухса пӑрахаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫаксем пирки те шухӑшламалла. Вӑл тӗрӗссипе каласан, район шайӗнче ҫаксен ҫак район библиотекинче, музейра, районти музейсенче, районти архивсенче ҫак калӑпӑр хупӑнакан е калӑпӑр кивелнӗ, е калӑпӑр шкулсен тата ялта ӗҫлесе пурӑннӑ паллӑ ҫак калӑпӑр культура ӗҫченӗсен, учительсен, вот уйрӑмах истори учителӗсен, тӑван чӗлхепе литературине вӗрентекен учительсен ҫемье архивӗсене, килти архивӗсене пуҫтарса пуҫтарса е калӑпӑр вӗсен тӑванӗсемпе калаҫса татӑлса вӗсене описьсем туса системӑласа районти архива, районти библиотекӑсене е хӑшӗ-пӗрисене тата республика шайӗнчи архивсемпе библиотекӑсене памалли шаях ҫитермелле. Вот ҫакӑ вӑл паянхи литературӑпа литература таврапӗлӳҫисен тумалли ӗҫ. Вот мӗн чухлӗ материал, мӗн чухлӗ документ, мӗн чухлӗ кӗнеке, хаҫат-журнал ҫухалать паянхи вӑхӑтра. Тавах Турра тенӗ пек, калӑпӑр, пирӗн республикӑра паянхи вӑхӑтра кӗнеке палатти пур, калӑпӑр, районти, районти хаҫат редакцийӗсенчи хаҫатсен подшивкисем калӑпӑр мӗнле. Вот халь чылай район хаҫачӗсен чылай район хаҫачӗсене те пӗрлештерчӗҫ калӑпӑр республикӑри хаҫатсемпе е калӑпӑр Шупашкара куҫарса пӗтерчӗҫ. Вӗсем вӗт мӗн чухлӗ информаци, тӗрӗссипе каласан, фонотека, фотокарточка фончӗсем, алҫыру фончӗсем, калӑпӑр, алҫыру тесе каламалла мар, алҫыру фондне вӗсем пуҫтарса пымаҫҫӗ-ха, анчах та ҫак хаҫатсен подшивкисем мӗн чухлӗ. Вӗсене вӗт каллах. Халь ак эп пӗлекенни кӑна миҫе район хаҫачӗсем республикӑра е Хыпар хаҫатпа пӗрлешрӗҫ тата ытти те. Вӗсен архивӗсене архивӗсене краевед, литературовед краеведсене е таврапӗлӳҫӗсене, е библиотека ӗҫченӗсене, е музей специалисчӗсене, архив специалисчӗсемпе пӗрле пилӗк-ултӑ организацинчен пӗрле кайса вӗсене веҫ хӑшне хӑшӗ калӑпӑр музей валли, хӑшӗ библиотека валли, хӑшӗ архив валли, хӑшӗ калӑпӑр тата ытти валли ҫавсене веҫех системӑламалла. Чылай чухне вот пытарма кирлӗ мар, ялсенчи колхозсем халь веҫ пӗтрӗҫ. Анчах та хӑш-пӗр колхозсен архивӗсем паянхи кун та паянхи кун та мӗнре хӑй калӑпӑр хӑйсен ҫак малтан калӑпӑр правлени зданийӗсенче пулнӑ е калӑпӑр унта механизаторсен ҫурчӗсенче тата ытти хӑш-пӗр хурал пӳрчӗсем таранччен документсем сапаланса выртаҫҫӗ. Вӗт тӗрӗссипе каласан, литературӑпа колхоз пачах та ҫыхӑнман пек япала, или калӑпӑр тата ытти хӑш-пӗр предприяти. Анчах та вӗсенче те, вӗсенче те таврапӗлӳ материалӗ, таврапӗлӳ историйӗ, хӑйсен тӑрӑхӗн историйӗ ӳкерӗнсе юлнӑ. Вӗт-ха эпир пачах калатпӑр, вӑл истори вӑл уйрӑм ҫынсӑр пулмасть историне. Енчен те вӑл те ку предприятире ҫынсем ӗҫленӗ, вӗсем ҫитӗнӳ тунӑ тата ытти те. Вӗсем паянхи вӑхӑтра кирлӗ мар, е вӗсем паянхи вӑхӑтра историксемшӗн кирлӗ тесе шутлатпӑр пулсан, вӑл историксемшӗн кӑна мар, вӑл литературӑшӑн та кирлӗ, вӑл культурӑшӑн та кирлӗ. Ҫавсене явӑҫтарса ӗҫлемелли тапхӑр халь паянхи вӑхӑтра. Ҫак калӑпӑр республикӑри краеведсен, калӑпӑр, таврапӗлӳҫӗсен центрӗ ҫав тери пысӑк ӗҫ туса пырать паянхи вӑхӑтра. Чылай таврапӗлӳҫӗ районсенчи, калӑпӑр, ялсенче малтанласа, калӑпӑр, тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ учительсем, тӗрлӗрен ҫак ялти интеллигенци ҫав тери пысӑк ӗҫ 15-20 30 ҫул каяллах пуҫларӗҫ вӗсем. Ялсен историйӗсене ҫыраҫҫӗ, тӗпчевсем тӑваҫҫӗ тата ытти те йӗркелеҫҫӗ. Вӗсем туса пыраҫҫӗ. Анчах та туса пыни вӑл ҫав тери лайӑх, анчах та пур ялта та, пур калӑпӑр, сельсовет, хальхи ял совет территорийӗнче те хӑйсен историне, хӑйсен тавралӑхне тӗпчесе, тишкерсе, тӗпчесе тишкермесен те чылай документацине, чылай информацине управа хурасси шая та туса пымаҫҫӗ. Вот ҫакна та шута илмелле паянхи тавра пӗлӳҫӗсен. Вӑл каллах литературӑран та тухса тӑрать, тӗпчеврен те, тавра пӗлӳ тӗпчевӗнчен те. Кунта тӗрӗссипе калас пулсан, паянхи тавра пӗлӳҫӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ чӑннипех те ҫав тери яваплӑ, ҫав тери пысӑк ӗҫ фрончӗ. Вот ҫав вӑхӑтрах ӗҫлемелли те и тата пуринчен ытла, пуринчен ытла ҫак вырӑнти ялсенчи, районсенчи пуҫласа ӗҫлеме пуҫлакан таврапӗлӳҫӗсен таврапӗлӳҫӗсен е калӑпӑр вӗсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ кӑна, е вӗренсе пыраҫҫӗ, вӗсем валли ҫак калӑпӑр ҫак хамӑр хальхи вӑхӑтра наци библиотекинчи таврапӗлӳҫӗсен мӗнни, калӑпӑр, уйрӑмӗ, пайӗ ҫав тери пысӑк пулӑшу пама пултарать. Ҫав вӑхӑтрах халь районсенче те, районсенче те кашни районта тенӗ пекех таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхӗсем пур. Вот ҫак республикӑри таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхӗн уйрӑмӗсем районсенче. Вот кашни районта, эппин, вӗсен хальхи вӑхӑтра, паянхи вӑхӑтра районта ҫак таврапӗлӳҫӗсен кашни ялтанах пӗрер-икшер ҫынтан кая мар ҫын явӑҫтарса тата районти таврапӗлӳҫӗсен хӑйсен пӗрлӗхне йӗркелемелле. Вӗсем ҫук мар, пур, эп пӗлеп, кашни районтах пур вӗсем паянхи вӑхӑтра. Анчах та чылай чухне, чылай чухне вӗсем ҫак паянхи пурнӑҫ кӑларса тӑратнӑ ыйтусене пурне те шута илсе ӗҫлемесен те пултараҫҫӗ. Вот. Ҫавсене тӗпе хурса пирӗн паянхи литература литература мар, пӗтӗмӗшле краеведени, ҫав вӑхӑтрах литература краеведени те ӗҫлесе туса пымалла. Краеведсен, паянхи краеведсен умӗнче чӑннипех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ е ӗҫ йышӗ, хисепӗ. Кунта пӗтӗмлетсе тата мӗн калама пулать ӗнтӗ? Эпир паян каларӑмӑр ҫак литература чӑваш тӑрӑхӗнчи литература картти терӗмӗр, карттине мӗнле йӗркелемелли пирки калаҫрӑмӑр. Мӗнле йӗркелесен усӑллӑ пулма пултарать. Кунта ӗнтӗ эпир калани вӑл пирӗн калани вӑл тӗп-тӗрӗс е пурте эпир каланӑ пек тумалла тенине пӗлтермест. Кунта вӑл кашни, паҫӑрах каларӑмӑр, кашни районӑн хӑйӗн уйрӑмлӑхӗсем пулма пултараҫҫӗ, хӑйӗн, калӑпӑр, шайӗ пулма пултарать, хӑйӗн ӑсталӑх е пултарулӑх ӳсӗмӗ пулма пултарать, ҫавсене тӗпе хурса ӗҫлемелле. Вот. Тата кунта тата мӗн каласа хӑвармалла? Эпир каларӑмӑр ӗнтӗ ытларах республикӑри паянхи вӑхӑтра, хальхи вӑхӑтра республикӑри литература краеведенийӗ пирки. Кунта тата пирӗн республика тулашӗнчи литература краеведенийӗ пирки те манса каймалла мар. Эпир пурте пӗлетпӗр, Хусанкай та, Иванов та, Ухсай Яковӗ те, тата ыттисем те пур калӑпӑр пирӗн республика тулашӗнче. Влас Иванов Паймен калӑпӑр, тата ыттисем калӑпӑр унта. Нумай пирӗн республика тулашӗнче те литература карттине кӗртмелли тивӗҫлӗ ҫынсем. Вӗсемпе те пирӗн уйрӑммӑн ӗҫлемелле, ӗҫлеҫҫӗ те. Паянхи вӑхӑтра ҫак республика тулашӗнчи чылай чӑваш литературипе ҫыхӑннӑ ҫак литература вырӑнӗсене тухса ҫӳресси те, вӗсене калӑпӑр ҫителӗклӗ е тивӗҫлӗ шайра тытса тӑрасси те вӑл каллах вырӑнти вырӑнти ҫак краеведсемпе шкулта тӑван чӗлхепе литературӑна вӗрентекенсем ҫинче тӑрать. Ҫакна та манса каймалла мар. Вот кӑна ӗнтӗ пирӗн ҫак республика тулашӗнчи диаспорӑри литературӑпа ҫыхӑннӑ пулӑмсене ӗҫлеҫҫӗ-ха, калӑпӑр, литература пӗрлӗхӗ те терӗмӗр, ҫак Чӑваш наци конгресӗ те, апла пулин те хӑш-пӗр ыйтӑвӗсене, хӑш-пӗр ыйтусене уйрӑмах литературӑпа ҫыхӑннӑ пулӑмсене, калӑпӑр, литература наукишӗн е литература ӑслӑлӑхӗшӗн, литература таврапӗлӗвӗшӗн яваплӑ, пӗлтерӗшлӗ енсене тӗпе хурса та ӗҫлемелли нумай. Ну, пӗтӗмӗшле вот ҫакӑн пек паянлӑха пирӗн калаҫу. Пӗтӗмӗшле илес пулсан, ҫак наци библиотеки ӗҫ йӗркеленӗ наци, наци библиотеки йӗркеленӗ чӑваш литература литература карттине йӗркелени вӑл чӑннипех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эпир литература краеведенийӗ текен дисциплинӑна, предмета кӑҫал кӑна мар, уже 15-20 ҫул хушши пирӗн Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн чӑваш тата вырӑс филологи факультечӗ 20-25 ҫул хушши йӗркелесе ӗҫлесе пырать. Шкулта, аслӑ шкулта, аслӑ шкулта 90-мӗш ҫулсем вӗҫӗнчен пуҫласах литература краеведени текен предмет пур. Ҫав предмета вӗрентнӗ чухне студентсемпе ӗҫленӗ чухне эпир паянхи пулас учительсене, чӑваш чӗлхипе литература учительсене, литература краеведенин тӗп тӗллевӗсем, функцийӗ пирки тата ытти паллӑрах пулӑмӗсемпе ӗҫӗ-хӗлӗ пирки, меслечӗсемпе мелӗсем пирки тӗплӗн калаҫса, ӑнлантарса ӗҫлесе пыратпӑр. Тӗрӗссипе каласан, литература ҫул ҫӳревне е литература таврапӗлӗвӗпе ӗҫлеме студентсене чӑннипех те килӗшет. Вӗсем ҫак предмета, ҫак дисциплинӑна юратсах вӗренеҫҫӗ, юратсах ҫӳреҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗхӗ мӗнре? Кунта ҫак вот вӑл эпир ӗнтӗ ытларах чухне малтан пуҫлапӑр паллӑ ҫынсемпе паллаштарасси, паллӑ ҫынсем ҫинчен каласа парасси. А литературӑри икӗ пӗр икӗ-виҫӗ кӗнеке кӑларнӑ автор вӑл вӑл ялшӑн, вӑл ял тӑрӑхӗшӗн паллӑ ҫын пулса тӑрать. Ытларах калӑпӑр республика шайӗнче лайӑхрах кӗнеке кӑларчӗ пулсан вӑл республика шайӗнче паллӑ ҫын пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та литературӑпа ҫыхӑннӑ литература таврапӗлӗвне тӗпчемелли ӗҫ мелӗ те, формисем те вӗсем паянхи студентсемшӗн те е шкулта ӗҫлекенсемшӗн те, ҫав вӑхӑтрах шкулта вӗренекенсемшӗн те чунне парса ӗҫлемелли е ҫав вӑхӑтрах вырӑсла каласан настроенипе кӑсӑкланса, интересленсе, кӑмӑлласа ӗҫлемелли хӑйне евӗрлӗ хӑйсен пултарулӑхне те, тавракурӑмне те аталантармалли. чи тухӑҫлӑ ӗҫ форми пулса тӑрать. Паянхи вӑхӑтра, калӑпӑр, шкулсенче литература тӗпчевӗсем тума е пӗтӗмӗшле ӑслӑлӑхра, калӑпӑр, пӗчӗк кӑна шырав тӗпчев тума пикенсен чылай чухне ҫак шкул ачисем те, учительсем те чӑн малтан литературӑпа ҫыхӑннӑ, краеведенипе ҫыхӑннӑ, культурӑпа, хӑйсен культурипе ҫыхӑннӑ, чӗлхипе ҫыхӑннӑ, фольклорӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене ӗҫсенчен пикенсе кӗрсе каҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та краеведени, таврапӗлӳ ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл паянхи вӑхӑтра ҫамрӑк ӑрӑва, тӑван ҫӗршыва, тӑван яла, тӑван тӑрӑха, тӑван историне, культурӑна, тӑван ҫемьене, атте-аннене хисеплеме, юратма вӗрентмелли чи тухӑҫлӑ мелсенчен пӗри пулса тӑрать.